Skangther wo tini bo chini Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai joto takhu mkhu mma-mpha ha no phaiyong no paiphlai ya khakchangmo ni chubai la ou. Tini yo nrao ni bandra wo keha kautma tuibimo khe bodei, lainai 22nd July 2023 yo Chanmari YMA Hall, Mizoram wo Bru Students Association bai khe ye keha felicitation cum freshers social program khathoi yag ha. Aro khathoi yag thing yo gbangma Assam, akhe Mizoram, akhe Tripura ni ong ye pho no aro wo delegates tongsing yamo ni kautma. Aro wo narwai houhgra ong ye phai ye mai yag phainai khe Honourable MLA Shri Lalrindika Ralte, akhe guest of honour ong ye phai ye mai yag phainai Shri Lalrinkima Bru, Chairman, Mahco Limited, akhe bromnang Rajesh Chorkhi, EM, BKWAC, Assam ni ong ye phai ye mai yag phai ou. Akhe abo ni snai snai ye Tripura ni ong ye Bru snungnai mthoh ni tangphang rao pho thanng ye mai yag singphi ou. Abo thanng ye mai yag singnai rao ni bsing yo khe Bru snungnai mthoh ni President bromnang Jefferson Reang, akhe General Secretary bromnang Rukesh Reang, akhe Finance Secretary bromnang Chittoram Reang, akhe Assistant Secretary for Literary Affairs bromnang Shoktirai Reang. Bodei khe ye brao aro wo thanng ye tongsing ye ha, akhe abo program no naithao khe suhkplung khe ye nangmo kautma rao salai ye, chuhmo kautma rao salai ye, Bru ni, Bru msung no tre pho buskang wo yapri se naima, tre pho buskang wo kchu wo tuisa naima, abo ni tang bandra le chini pocha se are hing ye joto uaingsouhlai ye no brao ni thunglaimo panda suhkplung ong ha. Bodei rao kautma no nuhsao ye naisao ye tini yo Smai TV uaingsouhmo Bru rao pho yakalam kasa ye no tong ha. Tola wo klái ye tongmo, ksuh ye tongmo, tini yo sosa yag ye, yak bai yak tollai ye sosalai ye no tongmo ni kautma se. Are ong mi, ro wo Bru msung ni bsing yo gbangma no samung NGO are ya khe ba Bru ni gbangma mthoh rao ni thing yo no join mungha ya mungnoi abo dei khe ye pocha la ye samung tangpai ye tongmo ni mari nuh yagmo ni baoh ye joto Bru ni mthoh ni tangphang tuiphang rao no Smai TV ni ong ye khakchangmo ni chubai yaphai ou. Are mi tini yo asuh no ong nai bo ni kautma le, tre bodei khe ye kaham bai hamya bai nangmo kautma no khnasohnai bai nuhsohnai ni baoh panda wo choya ye krung ye tong di chini Smai TV YouTube channel bai.